Very good morning to all. Khayāshi kapaiya ishi pastor, church wui khararnao, sāda khaleiya ava avā, kala ngasotnaobing, saikorali ningshimida lei, kala hikathā atam kaphā khami vang Vareli ningkashi mida lei. Ina khamatuili khayon mavākapai mongkashung tarākha zangsāra. Iwui vangva hina testimony kharela sāya, kala testimony share sāki kaji thāda iwui vangva personal la sālāka, laga spiritual la sālāka da khuiya. Iwui ming Sochanphi Mangkung hoya, i Showurbungwui einana. Ishi chinaongarā i zangda phangā leiya. Apānao khani, akatuiva khani, kala ina kharar ngasāya. Nganuilakhawui eina ava eina avāwuili mapamkala, ava katuiwuili ngasopamkāya. Kala shimkhur chotlāk eina ringkāya, challenges, hardship tarākha phungngaruma. Kha Varena lumashan leishimida ngayurmiching, yangmichinga. Ava katuina nganuilakhawui eina ili thanpamda leishilākna awui naongalāva thāda iwui khavāt yangsangmi kala seihā sākha eina ili nganaokāya. Kala i matric tang eina Nagaland li thākhuiya ava katuiwuili yang. Chieina after matric thāda iwui, kathā hāngrele, teenage wui struggle chi haophok kahaina. Thāda ambition thāda iwui career, iwui love life, iwui grief, loss, katonga kaji chili thāda, katonga kaji problem wui tungli problem thāda rāmataisang, rāmataisangda yang. Chieina thāda iwui ambition nava, like, musician sāngai jina, kajipava kathāda inspire sākhala jiakhava ishi awo, ishāvāwui avā hi Sefson Mahung, Reverend Sefson Mahung na, a hi more than 30 years pastor la sāya, kala STNPA wui music director la 25 years kasāya da shāya. Kala back to my mom's side, ava, china ava side na, now back to my dad's side, ishāwo kateopa, ishāwo khararbingla thāda music hi ningsanglāk jina, thāda church kathāli choir master kathā sā thāda. Ishāva longnala ningsangna chi thāda sākhangai iwui willingness chi lei jina. Chieina ina tamkakā apam hila music college leipapama. Chieina ngasotnaobingnala inspire sāmi. Laga thāda ningli thāda sākhangai chi thāda lei jina. Chieina thāda lei kha after that, Vare iniwui relationship chi tāngasakhaowa. Ina sākhangai, ina tamkhangai, ina sākhuikhangai, matamkakhuiwui ning makatun yang, laga langmeida, ina leishimikap kaja ishāwo, ili thāda support sālāk kahai ishā avāwui avā. Support sālāk kahai awonala thāda marlāk kazā kada mawon sāthuihaowa. Thāda grief loss hi leilui kahai eina career wui fail kasāmang maningla grief loss leilui chiwui tungli thāda, thāda mina betray kasā yang samphanga. Thāda problem wui tungli thāda problem chi ngarumsangda mentally unstable sāhaowa. Thāda i khalatta mentally unstable sāhaowa kala manglā mirinlila mathukrarthu, thāda khalatta mang, khalattala manganingrarthu kaja atam ngasāya. Ngasotnao, khongnainao, leishilākna ili leikasā chila tāthuihaowa. Seihā masākhangaila rāshunga. Thāda imang eina isolate sāthuikahai yang, chikathāla rāshung papama. Kala i hi thālaga thāda iwui career chi fail sāhai chiwui thingli, i hi Imphal li back to Imphal, 11 chi ungtamluihaowa. Chieina ina ungkatam tharan, like, ara mentally unstable sāhao chiwui tungli thāda new place iwui vang kathar la sā, environment chi kathar kathāda adapt sāra, kathāda ngasotnao sākhuira, thāda pura thāda kathāda kachot tungli thāda insecure kasā chi lei. Chieina after 11 chi tamhunlaga conflicts, Meiteina Kuki pashi conflicts leida i chi 12 chi Ukhrulli kātamhaowa. Thāda kātamlaga, aruiva iwui rimeida 10 vakwui career chi laluida 12 vakla laluida same wound scar chi sholui jina. Kajipava iwui laluida ina phaning kasā chi laluida iwui career pa chi sholuihao chiwui tungli betray kasā, mina mistreatment, emotionally abuse, kala misjudge kasā, thāda iwui kindness li advantage khuithuikahai, thāda inala mai tarākha thāda athumli miscommunicate thāla sāhaowa, kajipava, thāda iwui reaction, iwui behavior la thāda ngacheithuikahaina, ara mentally unstable sāhaida, like, thāda mood chi stable masā jina, thāda naoli cha leikashi, ishi apānao rano khipāna leikashili thāda push sā jina ina. Thāda imang eina isolate sālaga thāda sākahaiya. Kala heal masāranglaga, after 12 heal masāranglaga otpam shimli kapamwui eina online eina otpam interview sākhuilaga Bangalore hili shokpamkahaina. It was last year. Chieina ot kasālila thāda hapkakhano tarākha rāya. Thāda mokthuikhangaila ningli rāya. Thāda kala thāda Varena sāmikahai, Varena ili hiyākha somikahai, ili family, ili siblings, ili awongarā, ayingarā, ili ngasotnao, thāda iwui physically ili thāda masaishila, thāda ringphālāk eina leimikahai chila, thāda mashānkhuiluila, like, iwui thāda Vareli thāda question kasā, like, thāda, "Do I really deserve this?" Thāda, i hi chakshina phunghaola, thāda, i hi, thāda, ili thāda ina struggle sāda khalei hina matheimithula kaji hi tarā question sāna. Seihā thāla masāngailaga, seihā thā sālala thāda aming vang kasā yang, chikathāla atam rāya. Kala depression chi sā, thukna sāngai thāda anxiety, stress, panic attack thāi thāda rā jina, laga thāda i hi thāda shimkhurli share masāpāsai, imang eina jida thāda mental chi worse sāngai sāhaowa chieina, thāda kathāda hāngra khala. Thāda imang eina thāda marakhaliva i khalattala ngacheethui chi atamla sāya, thāda mibingla ngacheethuikahai. Thāda imang eina shimli pamlaga thāda thuichapkahai hi light off sāhaora, thāda tamanglāk eina isolate sāhaora, laga akhon thālaga shokpā shim ning chi thāda khalatta torture wui type yang, emotional emotional pain chi kapai maning jina. Kha family hi matheila naomeida theiya. Chieina family bingna, like, thāda encourage la sāya, unconditional love la support la sāya, thāda seihā sāmibingla ho, thāda sādala sāya. Thāda sāda naomeida hili rāpamthuikahaina thāda ili ningli kasat khami, thāda rāya, rihikhangai, thāda ina mang maning ishāvak tuilong ranu, avāva ranu, thāda rihikhaolu sai, nishāpānaolubingva rihikserra nava, thāda Varelila thāda seihā sālu, hithālu da tarākha support mipapama. Chieina i thāda Varena hokhuiluikhavai ili tarākha sāya thāda, sā apong ngatengteida thāda ngasotnaowui term einala pai, o maningla thāda ina shongfa kazat chida thāda iwui wuklung chi thāda peace maleilui jina, kha thāda shongfa ranu or iwui room li pamla thāda forgive, forgive pai thāda ningli rā jina. Laga thāda ishiwui ojā pastor nala thāda encourage sālaga, ana mathālāk eina seihā sāk eina sāmilaga, ana mathālāk eina tammilaga temptation li nganingrarlaga i baptism this year khuihaowa. Vareli ningkashi kachungkha ina thāda shānkhuiya chiwui thili thāda ili ringkhangai, ili thāda ningli peaceful kasā thāda, thāda tarākha mashānkhui kasā chi ina shānkhuiya. Kala thāda Varena, ina sāyon tarā leila Varena punish masāla, ili thāda atam akhali ina ngasotnaobingli ina zone out sāthuikahai pa chi ina masāla Varena ilila luida, mataimeida somida ngasotnao katharla tarā samphangpam, laga shimkhurnala support kasā chi. Thāda ina kayākha sāyonhailala, ina kayākha ngakaishithailala, ina kayākha traumatic sālāk apam sālala, athumna traumatize sāna apam sālala, athumna ili leishilāk eina unconditional love chi support chi miya, kala Varenala ili courage, strength, peace, kala thangkhamang eina ina temptation wui eina struggle sāsāranu, ina career wui fail eina sāsāranu, thāda katonga chi ana iwui tangkhamang eina ana thanshokmiya. Ina arui hili nganingrar kashap hi thāda Varewui leikashi manga eina khanganingna da hāngngaiya. Kala iwui vangva hānglāklu jiakha 2025 hi sokhami zingkum ngasāya. Thāda ina 5 years of trauma, pain, thāda ina ngarar kasā chi thāda finally, I'm not yet, like, fully healed, but I'm still healing. Laga ina thāda shānkhui chi, thāda, oh, iliva Varena leishinalu mo yang, marānaola masāmimada yang, hospitalize mirin i pharāhailaga hospitalize la masāmimana yang chi thāda ina tarākha shānkhui china. Avāvāla leida lei, ili physically la, ili handicap thāla masā, ili thāda chākha sā, apānao ngarā jiakhala mentally strong, mental, physically, thāda katong leiser leida, ina thāda shānkhuilaga Vareli tarākha ningshi ina miya. Ina akha hāngngai pava i thāda traumatize sālāk eina, career lila fail sā, love life lila, grief lila, or betrayal, thāda samphangda zatda khalei ya. Sā aruihon thāda samphangda khaleibingli thāda hāngngai. Varewui eina malāzā thuihaila, khipākhana maleishimanei da thāda Vareli mayam thuihaila. Kha Vareli, kha Varena nali leishiya, Varena nali leishiya da Vareli faith, hope, seihā sālaga ringki kajina da hāngngaiya. Thāda nana deserve kasā, nana thāda deserve makasā, thāda Varena kathei serna da nali thāda khamong chomira, nali thāda more opportunities, thāda nali strength, nali peace china, thāda nali samphangra da hāngngaiya. Chieina, and if you are still down, I would like to say this. You are strong, you are brave, you are lovable, you are loved, you are amazing person da hāngngaiya. Thāda nana betrayal, nana fail career li sāsālapai, grief, loss, thāda face sāsālapai kha thāda chi temporary na da hāngngaiya. Like, mirin chi china matangla, like, keep on moving da hāngngaiya. Khanaowa sāda, I want to read out one Bible verse taken out from Psalm number 34, verse 18. "The Lord is close to brokenhearted and saved those who are crushed in spirit." Laa kapi kasang 34, tuizā 18. Malung sipkasābingli Prohona nganaimei. Ning kathengbingli huimi. Amen.